Muy buenas a todos y bienvenidos de nuevo a Assetto Corsa. Estamos aquí con el nuevo DLC, Ferrari 70 aniversario o algo así, no me acuerdo muy bien. Me da exactamente igual. Vamos a probar el F2004, el Ferrari de Michael Schumacher, que contiene control de tracción, para que luego digáis que es la Fórmula 1 de verdad de esta época y todas esas tonterías, como si el problema fuera el coche y no fueran las normativas y todas esas mierdas. Vamos adelante, el sonido es precioso. Cuando acabe de dar unas vueltas comentadas, no sé si subiré un vídeo aparte, lo estoy pensando, ya lo veréis lo que ocurrirá. Subiré uno sin mi voz y con el volumen un poquito más subido para que, pues no sé, pues el que tenga dudas de qué tal se oye esto lo disfrute porque es precioso. Acaba de salir otro. Y bueno, vais a encontrar aquí el nuevo Fórmula 1 que han metido también, aparte de este, que es el Ferrari actual de 2017 híbrido, con mucha carga aerodinámica. Tenéis el F15T, el de 2015, con mucha menos carga aerodinámica. Tenemos el F138, el Ferrari V8 previo con Kersea a la época híbrida. Y luego tenemos esta reliquia, este V10, que es una bestia. Tiene control de tracción, os lo repito, pues si hay alguna duda, arriba a la derecha tenéis iluminado y se verá cuando requiero de control de tracción. Sería agresivo con el pedal, que para eso está. Y nada, vamos a disfrutar 5 o 10 minutitos. Voy a intentar poner el cronometrito porque se me van siempre un poquito los vídeos, porque en realidad me la pela, ese es mi problema. Y nada, vamos allá. A ver qué tal se porta aquí nuestro coleguita. Le da un par de vueltas solo y ha sido impresionante, ¿eh? Empezamos de puta madre. Aparte que control de tracción me hace un poco... Ya se oye más suave. No es culpa de él tampoco. Si no patinaría, o sea que para el caso... El morro es como que se me tira recto, no sé por qué. O sea, noto que me subvira un poquito. La máquina son 20 fórmulas mix, en plan que la máquina escoge cuántos por categoría. Están al 81%, 83%, algo así, no sé, bastante suaves. ¿Veis lo de subviraje? Bueno, ahora él tiene DRS y todo. Aquí no existía el DRS, mainida. No. Bueno, la primera vuelta se me pueden permitir errores, ¿no? Que aparte este circuito nunca ha sido de los míos. Le he cogido por eso, porque voy a coger Spa. Es un poco como que estoy hasta los huevos de que todo lo que hago aquí lo hago en Spa o en... Una vuelta buena sería con este, que en este sí lo creo que lo puedo hacer bien también. Northlife. Sé que en la realidad es algo que no se debe hacer, porque bueno, en la seguridad puede partir un alerón contra un propio piano. Pero es un juego y nos la pela. Simplemente pues nos matamos, volvemos a empezar. No porque no sea realista y en este juego se vaya mejor que en la realidad. ¿Este cuál es? El F138. Este es muy poco potente, la verdad, el F138. Tiene muy buen paso por curva y frenada. Pero luego la verdad que en potencia todos los coches que hay aquí se le comen. Y este no tiene DRS ni KERS, por ejemplo, o sea, ahí se le come. Este coche coge 320 ligerísimamente descargado, o sea, no os digo ni descargado. Eso es precioso el vaivén. Me da la sensación de que pesa más que los otros fórmulas que he cogido. Porque eso, cuando freno fuerte hay como demasiada inercia en el morro. Y luego los vaivenes en la salida de curva, este tipo de latigazos los noto muy fuerte. Pues en la suspensión también. Pero me da la sensación de peso. Porque tengo un control de tracción, no es pérdida de tracción. Ya os digo que el tema del pedal, voy a dar una vuelta ahora sin control de tracción. No me juzguéis si pasa algo que no debe ocurrir, porque no lo he usado nunca. Sé que solo va a ser un problema en segunda o en tercera. Luego ya tiene mucho agarre, tampoco tiene problema. La carga dinámica hace su trabajo. Este sitio me da miedo ver en segunda, precisamente por eso.
Medio gas. Mira cómo ha roscado. De hecho, prefiero que no tenga control de tracción en cierto modo porque es más fácil girar. Pero claro, giras demasiado y trompeas. ¡Epa, epa, epa! Mira, mirad el susto que me ha dado. Como si se me hubiera estado a punto de calar. No es tan fácil, ¿eh? Porque aquí no vengo a enseñaros vueltas buenas. Aquí vengo a enseñaros cómo es esto. Qué peculiaridades tiene, qué encuentro yo especial. Bueno, a ver, como todo es acostumbrarse. He dado unas pocas vueltas con este, o sea, con el control, y he salido a tabla casi todas las curvas. Pues bueno, simplemente es dejar de hacer eso. O sea, tampoco el control de tracción aquí no es excesivamente necesario. Ahora bien, en cosas como en lluvia, claro, por algo dejaban correr con mares de agua. No verías una mierda, pero el coche por lo menos con el control de tracción al máximo. Uf, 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 uf. Bueno, aquí hemos visto lo que acontece un poquito. Tenemos un poco dañado las ruedas. Pero bueno, vamos a dar otra vuelta más. Dos más, venga. Con control de tracción, como se va a llevar. Si esto se lo corro yo en un gran premio, lo que fuera, pues bueno, llevas, aunque sea bajito, lo que llevas. Estas zonas de segunda, mira cómo está parpadeando. Y cómo suena. A ver, se no tiene ni nada de eso, pues si alguno se lo está preguntando, igual no sabe cómo va este juego, pero no aparece. Aparecería arriba también junto al control de tracción iluminado, o bueno, en gris, y luego iluminado cuando trabaja. Es que mirad cómo me los como. ¿Qué le pasa? Si este es el nuevo. Si tiran que flipan los de ahora. Son los coches más rápidos de... Bueno, tendrá el MGUK en modo mierder, y otro en modo battery, y encima va al 80%. Madre mía, si parezco el más rápido de la nueva. Oh. Vamos para adentro, vamos. Aquí no estoy sabiendo muy bien dónde frenar y cómo atacar. Es que se me hace raro algunos comportamientos de este coche. Hay que entrar. A veces tengo que hacer como correcciones de meterle en la curva a latigazos leves, que con otros coches no me... Bueno, con el F138 es que es la suavidad extrema. Es el coche del Ricardo. No, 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 no. Uf. Prometo que pensé que me lo comía, ¿eh? Me he patinado un poco. No, aparte este es el mismo coche que yo, claro. Para que veáis lo que os quiero decir de dificultad. O sea, yo no tengo aquí ningún modo motor más rápido ni nada. De hecho tengo de serie la carga. Lo único que tengo puesto es un pelín más de barra estabilizadora delantera, más dura, quiero decir. Me gusta que entre por el supiraje que os he dicho. La compresión también delantera un poco más elevada para que trabaje un poquito mejor lo que es el latigazo del morro. Puede ser peligroso si me paso, pero bueno, me gusta un poquito así. Y bueno, última vuelta. Y luego os dejo una vuelta desde vista desde fuera, con sonidos a tope. Peligra un poco, ahí sin control de tracción me hubiera matado. Intento no hablar ahora un poco para que lo escuchéis también en cabina.
Me encanta una cosa también de esta categoría que se podría hacer para una competición, porque ya acabo con esto el vídeo. Y es el hecho de no DRS, no KERS, no nada. O sea, cargas gasolina cuando llegas, metes unas ruedas nuevas, una parada por carrera y a correr. Y que el resto sean manos, y punto. Y nada, os dejo ahora con una vuelta cronometrada, una vuelta rápida, y espero que os guste. Hasta otra.